So guys, meron tayo ditong mini chicken. Look. Maliit. Super liit. Un pulcino praticamente. Una cigalla. Lalagyan po ng sibuyas. Sibuyas. Ancora congelata. So we put pepper, salt, Croita, come si chiama? pork. E si copre. And cover. Wow, look at that. Ang sarap naman. Yummy. So, oh wow. Look. Ayan, lumipad na ang chicken. Ang potato sauce. Prendermi con la maglietta. Aspetta, proud to be Pinoy. Oh, look. Look ang t-shirt ni Chef. Hi, Chef. È una filippinata. Look at that. Yummy. It's strawberry time. Yes. Yummy. Strawberry fields forever. Porta nigra. Faccio vedere porta nigra. Then we add sugar and mix. Guarda che buono! Sarap. Then we put orange juice. Fresh orange juice. Mix again. Sì, questo. In fridge. Ta-da! Sabi nila, kapag in love ka, tumitigil ang mundo mo.
Tumigil Ay, na. tumigil na. 2,000 years later. Ayan po, busog na. Naantok na. One eternity later. So, good morning. Meron tayong tea. Suman kasaba. Lagyan natin ng cheddar. So, ayan. Pinainit sa microwave. Lagyan natin ng cheddar. Tikman natin. How is it? Sarap. Wow. So, meron tayong suman. You have to open it with that. Hindi nila po ikadi. Look. Original per pack. Aus Vietnam, ne? Philippines. Ah, Filipino. From the Philippines. Come è bagnato? Look. Pagi morning. So, early walk. Foggy day. It's cold. Today, -3. Look. Ice in the street. Another blessing. One eternity later. Magpokpok na lang kaya ako. Wag. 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 Wag mong subukan. Masisira ang... Bola lang yan. Hello guys. Ayan. Gawa tayo ng very simple dessert. Meron tayong brown sugar, malagkit, at ube with coconut, at coconut milk. Only 4 ingredients. Meron ka ng dessert. So, ayan po guys. Niluto ko na sa rice cooker ang malagkit.
So yummy. So, ayan guys. Luto ng ating kakanin. Masarap po yan sa kape, cappuccino, or tea. Nag-crabbing lang po ako ng malagkit. Kaya ako ay nagluto. Sarap-sarap niyan. So guys, maraming salamat sa inyong suporta at panunood ng aming mga video. For more video, like, comment, and subscribe. Thank you very much. See you next video. Bye-bye. God bless you all. Happy Valentine's. Love from Joe and Beth. Thanks.